Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 15 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Lekol primer La Digue e segonder Anse Royale i mentenir zot tit konman meyer lekol dan sa 43yenm sanpyona atletik ant bann lekol. Par kont, se Lakademi Tourizm ki ranplas Lenstiti Teknolozi konman meyer sant profesyonnel e Minis responsab pour Ledikasyon i demann bann atlet pour promouvwar bann valer sportif tel ki respe, tolerans e fair play. Ozordi, Lazournen Enternasyonal Sansibilizasyon kont Labi bann Dimoun Aze e Minis in dir dimoun i merit get dan zot leker. Sekreter Zeneral Nasyon Ini in eksprim gran ladmirasyon pour sa rol dirizan ki Sesel pe zwe dan proteksyon losean e devlopman lekonomi ble. Hong Kong in tanporerman abandonn desizyon pour entrodwir en lalwa ki ti sipoze fasilit deportasyon dimoun ki lazistis Sinwa i rode. Nou al lo bann detay aprezan. Pour en trwazyenm lannen konsekitiv dan sanpyona atletik ant bann lekol, lekol primer La Digue ek Anse Royale Segonder in kapab retenir ankor zot tit meyer lekol. Par kont, pour bann lenstitisyon pos-segonder, sa lannen se lekol Lakademi Tourizm Sesel, STA, ki'n fini meyer, menm si SIT, sanpyon lannen pase, in fini meyer lo kote fiy e garson dan sa kategori. Pour sa 43yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler, moman so se ti prezantasyon pri. Kot la pour en trwazyenm lannen konsekitiv, lekol primer La Digue, zot reisi defann zot lakoup ranporte an 2018. La zot ti fini avek 123 pwen. Sa lannen, La Digue i fer sir ki ankor enn fwa sa lakoup i mont La Digue, zot fini avek 160 pwen. Mon swete nou fer li. Zanvye, ozordi, nou fer li, nou reisi retourn nou lakoup La Digue. E remersye mon coach e mon team tou. Pour segonder, menm si boner ti annan en pti pe presyon sorti kot lekol Mont Fleuri avek Plaisance, ki ti'n kapab petet anbaras Anse Royale, me pour sa dernyen 5 an, Anse Royale Segonder i reste sa lafors kot sa sanpyona atletik konsernen. Ankor la zot gard zot loner, vedir zot defann zot tit ranporte lannen pase dan sa sanpyona enterskoler an 2018. Anse Royale Segonder i fini avek 307 pwen. Sa lannen lekol Anse Royale i kas lakle menm, la zot fini avek 1280 pwen. Kontan, kontan. Kontan. Nou apresye, nou apresye, kontan. Mersi Bondye osi tou. Ya. Dya tou, kantite train ki nou'n training depi Zanvye. Depi avan Zanvye tou. Nou train tou le lannen. Pour bann sant profesyonnel, SIT ti paret lo semen defann zot tit ranporte lannen pase, ler ou pran kont ki zot domin kategori fiy ek garson, me zot pa kapab anpes STA pran premye pozisyon. La sa sant profesyonnel i fini avek 32 pwen, konpare avek 2018, ler SIT ti fini konman sanpyon, la i ti fini avek 125 pwen. Vreman kontan akoz mon krwar nou lekol ki'n vin ek pli pti gin marmay. Nou'n travay pour nou ganny lakoup, nou'n determinen, donn kanmarad lankourazman, e ozordi nou'n arive fer li. Byen kontan. Wi, nou'n vin training toulezour, nou'n ganny rape dan training. Sa Gilbert, kekfwa i kontan ozordi, konmsi nou pa'n Definitivman! Nou kontan ozordi! E nou felisit tou bann lekol ki'n byen fer. Lo kote fair play, lekol primer Grand Anse Praslin in reisi retenir zot tit ki zot ti ranporte lannen pase, tandis ki lekol Mont Fleuri ek lekol pour letid kontabilite ek biznes, zot, zot bann nouvo sanpyon lo kote segonder ek sant profesyonnel. Lakoup Prezidan ouswa fair play i ganny donnen avek lekol ki son bann atlet in pli disiplinen. E pour en dezyenm lannen konsekitiv, lekol primer Grand Anse Praslin i fer sir ki sa lakoup i mont Praslin. Vedir zot retenir zot tit ranporte lannen pase. Lo kote bann lekol segonder, la se Mont Fleuri ki'n ranport sa lakoup. Mont Fleuri i aras Plaisance sa tit. Par kont, lo kote bann sant profesyonnel, se lekol pour letid kontabilite ek biznes, SBSA, ki nouvo sanpyon. SBSA i aras lekol letid avanse, SALS, sa tit, letan zot fini avek 62 pwen. E sanpyonna atletik ant bann lekol in terminen avek set nouvo rekord ki'n konfirmen, e kordinater sa sanpyonna, Wilfred Adrien, in dir ki tou in al dapre plan e ki zot swete ki lannen prosenn i kapab annan amelyorasyon. Set nouvo rekord, I mean, byensir, nou pou al repas tou bann rezilta apre, prosennman i kapab annan, i kapab monte, oubyen i kapab, I mean, bon, nou ratifye tou bann zafer la, i kapab, I mean. Me selman, an gro, mon krwar in deroul byen, mwan. OK, ba, pa nou pe dir, I mean, presyon, mannyer ti ete letan, tou dimoun pe fer en fason pour sey fer ki zot vin vit si oule, pour gard lapli a vini a zwenn nou. Me selman, an gro, tou bann dimoun, I mean, ki bann atlet in perform byen, ki zot bann team managers osi ki'n avek zot, e avek osi bann, mon apele la, bann official, technical officials, tou dimoun, mon krwar, in fer en gro kontribisyon pour fer sir ki 43e edisyon, mon krwar, a mon avi, in en sikse. Toulezan, I mean, sak fwa i annan sa sanpyonna, nou fer post-mortem apre, nou pas partou, I mean, nou fer isi, nou al Praslin, La Digue, nou zwenn bann dimoun, i annan bann pwen ki sorti, apre nou sey rod fason pour nou amelyore, e byensir, I mean, 44e, si nou ankor la, nou swete ava enn pli meyer ankor. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, in dir ki sa sanpyonna atletik ant bann lekol i sa platform kot bann zenn i zwenn dan sa lespri fair play ek respe pour demontre zot talan. Madanm Siméon ti dir sa dan son diskour pour ofisyelman lans sa sanpyonna bomaten. I permet raprosman de santenn zenn dan en klima patriyotism ek respe pour l'un à l'autre, dan en vre lespri fraternite ek fair play. I montre osi nou lentere e langazman nou gouvernman dan devlopman spor. Ser atlet, si zot in kalifye en plas dan final ozordi, se pa zis akoz zot abilite fizik, me i osi akoz plizyer lezot fakter, tel ki disiplin, travay dir, stil lavi, perseverans, lobeisans, en lespri konpetitif. Ozordi i en lokazyon pour zot manifeste zot kapasite sportif konman bann vre atlet. Montre respe, kouraz, determinasyon, linite ek tolerans. Sa se bann valer enportan dan spor, e fer sa atraver bann konpetisyon ki zot pou partisip ladan okour sa lazournen e dan lefitir. E nou zis fer zot rapel ki tanto pou napa bilten spor, etandonnen ki nou bann zournalis spor, zot tou, zot ti kot sa sanpyonna pandan lazournen an antye, e nou pran plis detay lo sa sanpyonna atletik, an kontan bann nouvo rekord dan nouvel spor demen swar e dan lezot prosen nouvel spor. E sa 43e sanpyonna spor ant bann lekol pou repete lo SBC 2 demen apartir 10 er bomaten. I annan 85 etidyan International School ki'n graduate pour lannen 2019. I annan de group ki'n graduate, Year 11 ouswa nivo IGCSE e Year 13 ki nivo A Level. Sa seremoni in fer ozordi kot Sant Konferans Enternasyonal Sesel, ICCS. Plizyer etidyan in fer vreman byen dan zot letid. Parmi sa bann etidyan pour Year 13 ouswa nivo A Level, i annan en pri pour Key Stage 5 Principal Award. Sa i en pri ki al pour en etidyan ki'n pli byen performen dan bann size akademik. Fedor Solovev i ganny sa pri e osi pri pour etidyan ki'n fer pli byen dan letid biznes e zeografi. Fedor i osi etidyan ki'n fer plis A Level sa lannen. An tou in fer sis AS, ki vedir premye lanmwatye en A-level, ek senk A-level an antye. I must make a disclaimer. One of the six ASs was a very spontaneous one where I was offered to sit the exam for English language, having gotten A star at IGCSE, so I said, "Why not do it?" And I got a B. But the other five, I just thought that I should devote myself more to developing myself. And I just started off, and it really is not that hard as you may think. You just need to love the subjects and understand that the opportunity cost of you not giving the best to yourself is really high in the future. So just try your best, and that's what I did. And what do you see for yourself in the future? My sphere is economics, and I want to develop myself there, and I hope that I'll have the opportunity to come back to Seychelles and give back the things that Seychelles has given me so far. E nou pran plis detay lo sa size graduation kot International School dan en prosen bilten, e sa seremoni pou pase byento an antye lo SBC 2. Ozordi i Lazournen Enternasyonal Sansibilizasyon kont Labi bann Dimoun Aze, i en lazournen ki'n ganny proklanmen par Nasyon Ini. E pour Nasyon Ini, sa i en lokazyon pour tou dimoun lev zot lavwa pour obzekte kont labi e soufrans ki ganny enflize souvandfwa lo bann dimoun aze. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Lafanmir Mitcy Larue in dir ki dimoun i merit get dan son leker e demande ki mannyer i pe tret bann ki pli aze dan lasosyete. In fer remarke ki souvandfwa, dimoun aze i ganny abize par dimoun ki zot konnen e ki zot annan konfyans ladan. Sa i kapab en manm lafanmir, en zanmi, en vwazen, en carer e lezot ankor. E Minis Larue ti azoute ki labi i pran diferan laform, finansyer, sosyal, sikolozik, fizik, emosyonnel e menm seksyel. I annan de ka kot zot ganny totalman neglize, e sa i pa sa kalite konportman ki Sesel i tolere. E Minis i azoute ki zot pou fer zot mye pour anpes sa bann keksoz arive. Demen i Lazournen Enternasyonal pour bann Zanfan Afriken, i en lazournen ki inisye par Linyon Afriken depi 1991. Pour konmanse, lentansyon Linyon Afriken sete pour onor bann zanfan ki ti ganny masakre Soweto, Sidafrik, an 1976, e in aprezan vin en lazournen pour tou zanfan Afriken. Dan en mesaz pour sa lokazyon, Dokter Erna Athanasius, ki Chairman Konsey Nasyonal pour Zanfan, in dir ki fodre pa zanmen les tonbe nou bann zanfan. Fodre nou pe touzour kontinyen ed zot pour ganny zot dinyite. Anbasader Athanasius ti azoute ki zanfan i bezwen viv dan en lemonn lib, san vyolans ek laper. E ler dimoun i met lanmen ansanm, i posib pour akonplir sa. Sekreter Zeneral Nasyon Ini ki'n eksprim gran ladmirasyon pour rol dirizan ki Sesel pe zwe dan proteksyon losean e devlopman lekonomi ble. Nou kontinyen avek nouvel. En touris ki ti'n raporte manke depi yer swar ver 7h45 lo La Digue in ganny retrouve apre ki in anvoy en mesaz lo son drone. Sa touris Polone, Pavel Stefaniak, ki annan 40 an, pe reste Chateau Saint-Cloud. Dapre son madanm, i ti kit lotel ver 2h apremidi yer avek en kamera ek drone e dir ki i ti pe al marse pour tir enn de portre. Letan fernwar ti'n fer e sa touris pa ti ankor retournen, lapolis ti ganny alerte e zot ti al Chateau Saint-Cloud pour ranmas lenformasyon. Me loperasyon pour rod li ti konmanse ozordi bomaten par zofisye lapolis e servis tenny dife ek sekour sorti Praslin ansanm avek bann lo La Digue. Lapolis in dir dan en kominike ki ver 9h43 bomaten, Msye Stefaniak ti fer apoze son drone lo peron en lakaz Bellevue avek en mesaz ki dir ti'n kas son lipye e ki ti 200 met sid avek Bellevue. E anviron 1 erdtan pli tar, i ti ganny retrouve e anmennen lopital Logan pour tretman. Sekreter Zeneral Nasyon Ini, Antonio Guterres, in eksprim gran ladmirasyon pour sa rol dirizan ki Sesel pe zwe dan proteksyon losean e devlopman lekonomi ble dan en fason soutenab. Msye Guterres ti akeyir Prezidan Faure kot son biro New York avantyer. Prezidan Faure e Msye Guterres ti abord plizyer size, me konsantre sirtou lo sa linisyativ ki Sesel in pran e sa rol dirizan ki i pe zwe dan proteksyon losean e devlopman lekonomi ble dan en fason soutenab. Msye Guterres in felisit Sesel e dir ki en legzanp pour larezyon e lemonn. Prezidan Faure in enform Msye Guterres lo zefor ki Sesel pe fer pour protez 30% son teritwar maritim par Fevriye lannen prosenn. In prezant Sekreter Zeneral Nasyon Zini en kopi plan nasyonal zesyon lakot ki Sesel in prepare ansanm avek Labank Mondyal e ki adres lefe sanzman klima lo bann zil, parey lerozyon lakot e linondasyon, en plan 5 an ki pou ale ziska 2024. Prezidan Faure in profite pour demann sipor Nasyon Zini dan son fonksyon konman sanpyon Linyon Afriken pour devlopman lekonomi ble Lafrik, in met lanfaz lo nesesite pour marye proteksyon losean e gouvernans avek sekirite maritim. La i ti eksprim lapresyasyon pour lasistans ki Biro Nasyon Zini kont Drog e Krim, UNODC, pe donnen dan lalit kont drog dan was Losean Endyen. Nasyon Zini pe organiz en some New York le 23 Septanm pour diskit bann aksyon ki annan pour fer avek klima, ki Msye Guterres i swete Prezidan Faure ava asiste. Alafen zot rankont, Prezidan Faure ti prezant Msye Guterres en kokodmer an siny sa bon relasyon ki Sesel ek Nasyon Zini i partaze. Ansyen Prezidan James Michel in fer en rankont avek bann responsab Global Island Partnership, oubyen GLISPA, ki ti formen an 2006. Sa se en partenarya ki regroup bann pti leta konman Sesel menm, Palau, Grenada e lezot ankor. Zot lentansyon se pour pran aksyon pour konserv resours natirel ki siport zot pep, zot kiltir e zot fason viv. Rankont ansyen Prezidan Michel avek Chairman Egzekitiv sa lenstitisyon, Kate Brown, ti deroul New York pli boner sa semenn. Sa rankont ti osi asiste par Anbasader Palau kot Nasyon Zini. Zot in diskit sirtou sa konsep lekonomi ble, osi byen ki bann defi e loportinite ki bann pti leta zil i fer fas avek. An plis ki sa, zot in diskit lavenir GLISPA. Ansyen Prezidan Michel in dir ki apre 13 an legzistans, in ler pour retras en nouvo direksyon pour GLISPA. An partikilye, fodre ki sa konsep lekonomi ble i trouv son plas dan tou demars ki annan pour fer avek konservasyon. En gran nonm dimoun ti'n rasanble kot Palais des Sports Roche Caiman bomaten, kot zot in aprann diferan teknik yoga. Sa ti dan aktivite organize par O Komisarya Lenn pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Yoga ki ganny selebre tou le 21 Zen. Serten dimoun i servi yoga konman en form legzersis ki ede pour ranforsi zot misk, e lezot i fer yoga konman en sours meditasyon. Sesel i parmi sa plis ki 200 pei ki selebre Lazournen Mondyal pour Yoga ki le 21 Zen. Pour sa dernyen 5 an, O Komisarya Lenn in organiz diferan sesyon yoga pour komemor sa lazournen. This is to promote the ancient science of yoga, which in today's world, with all the pollution, stress, lifestyle diseases, we know is a very efficient tool of holistic lifestyle management. So we want people to know about it and we want people to practice it so that they can get a better and healthier, happier and more rejuvenating life, you know. En gran nonm trwazyenm az, osi byen ki zanfan, ti parmi bann ki ti'n rasanble kot Palais des Sports. Kot la zot in aprann diferan teknik yoga, osi byen ki teknik respirasyon e meditasyon. With every exhalation, twist yourself a little more, little more, little more. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ti osi prezan kot sa sesyon. Lavantaz yoga, se tou dimoun i kapab fer li. Depi laz konman en manrmay i konmans konpran, ziska dimoun pli aze. I annan en versyon pour tou dimoun. E i en fason pour anmenmtan fer aktivite fizik ki modere, anmenmtan osi amelyor, par egzanp, lasante mantal, ki en keksoz ki parfwa nou pa met ase latansyon lo la. Se bann lenstrikter sorti dan Lenn ki ti pe diriz sa sesyon. Ti osi annan partisipasyon bann lenstrikter lokal. Mon premye fwa, pour le moman, konmsi ozordi mon war sa sesyon very relaxing, konmsi pour mon first time, e mon santi mon pli leze letan mon'n sorti la. So mon krwar mon pou vin ankor si fer ankor. Mon'n deza fer dan lakour ler. I en keksoz ki fer ou relax ou lekor, fer ou vin pli aktiv. O Komisarya Lenn in osi organiz bann tel sesyon lo Pralen ek La Digue. E se avek sa ki nou ariv ver lafen sa bilten. Avan terminen, nou repas lo bann gran tit. Lekol primer La Digue e segonder Anse Royale i mentenir tit meyer lekol dan sa 43yenm sanpyona atletik ant bann lekol. Lakademi Tourizm i ranplas Lenstiti Teknolozi konman meyer sant profesyonnel e Minis Ledikasyon i demann bann atlet pour promouvwar bann valer sportif tel ki respe, tolerans e fair play. Ozordi, Lazournen Enternasyonal Sansibilizasyon kont Labi Dimoun Aze, Minis Lafanmir i dir ki dimoun i merit get dan son leker e demande ki mannyer zot pe tret bann dimoun aze. Sekreter Zeneral Nasyon Ini in eksprim ladmirasyon pour rol dirizan ki Sesel pe zwe dan proteksyon losean e devlopman lekonomi, e Hong Kong in tanporerman abandonnen desizyon pour entrodwir en lalwa ki ti sipoze fasilit deportasyon dimoun ki lazistis Sinwa pe rode. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.